No puede ser maldito aquel que en su dolor extraña con un grito: perdónale, Señor, perdónales, mi Padre, no mire su actuación, en ellos compasión. Señor, bendito Padre. O del embroida revele clausta. He aquí revele clandalaya, el Padre, el Hijo y mi Espíritu Santo. Bienvenido Espíritu Santo de Dios. El Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob. Porque de cierto ahí revele clausta, clama a mí y yo te responderé, de cierto te digo. Ahí revele clandalaya, bienaventurado, bienaventurada, aquel varón, aquella mujer que me dijo: heme aquí, Señor. Bienaventurados os digo, revele clandalaya. Ahí de cierto te digo que yo hablo de una y de otra manera, que tomo los labios de uno, de otro, que te hablo al pueblo de una y de otra manera, porque de cierto ahí yo no quiero que un día te pierdas. Bienaventurado aquel que teme de Jehová, porque de cierto te digo que el principio de la sabiduría es el temor a Jehová. Bienaventurado aquel que teme, bienaventurado aquel que obedece, porque de cierto te digo que a mí me agrado más de la obediencia. Ahí revele clandalaya, rimalima soa. Y de cierto ahí revele clandalaya, que ahí he venido tomando los labios de mis siervos, hablándote a ti, pueblo, llamando tu atención, porque de cierto te digo que los tiempos son malos. Que ahí revele clausta, tomes tu cruz y me sigas. Que ahí revele clandalaya, de cierto te pongas a cuentas delante de mí. Ahí rimalimaxoa, de cierto ahí clama por este vaso. En esta hora, Padre, por la palabra de Jehová, el fuego de tu Espíritu Santo, aparte todo dardo del diablo de su garganta, Padre, el fuego de tu Espíritu Santo, la sangre de Cristo la cubra desde la cabeza a los pies, en el nombre de Jesús, Padre, aparta toda saeta del diablo, en el nombre de Jesús, Padre, una, Señor, una cortina de tu fuego, de tu Espíritu Santo sobre su garganta. Suéltala ahora en el nombre de Jesús. La sangre de Cristo tiene poder en el nombre de Jesús. Ahora mismo, Señor, sé tú mismo, Señor. Aleluya, gloria a Dios Santo. Aunque desierto ahí, ponte a cuentas conmigo. Ahí clama a mí. Clama a mí las madrugadas. Adelántate a las aves, de cierto te digo,
porque de cierto te digo que duro juicio caerás sobre la tierra. Mas de cierto, bienaventurado aquel que se ha firmado en mis caminos, porque de cierto te digo que yo los guardaré. Gracias, Señor. Bienaventurado aquel que está a cuentas con su hermano, con su hermana, porque de cierto te digo, tú no sabes el día en el cual yo lo llame, yo la llame a mi presencia. Bienaventurado aquel que está a cuentas con su parentela, porque acuérdate que de toda cosa te será demandado. Ahí revele clandalaya, de cierto ahí levanta tus manos. Sí, Señor. Quiero que levantes tus manos de donde viene tu socorro. Y que eleves un clamor ahí por tu nación. Sí, Señor. Que eleves un clamor por la nación en la que te encuentras, de cierto te digo. Porque de cierto te digo, que a los míos yo los guardaré. Aleluya. Mas clama en esta hora. Bendito Dios y Padre de la gloria, en esta hora clamamos por Ecuador, Padre Santo. Espíritu Santo de Dios, que tú abrazas a Ecuador, Señor. Que guardes tu remanente, mi Dios, los niños, jóvenes, ancianos, los matrimonios, la viuda, los huérfanos, el hambriento, los cautivos, mi Dios, piedad de misericordia por Ecuador, Señor. Una legión de ángeles en un país tan pequeñito, Padre, que tú seas nuestro sustento. El agua de vida, paz del cielo, Señor, alcanza las almas. Y guárdanos del día malo, la casa de Noé, nuestra parentela, Señor. Destruye la idolatría de nuestra parentela y de este país, de esta nación. Guarda los pastores, los líderes, los ancianos, Señor, los avivamientos. En el nombre de Jesús clamamos, Señor. Guarda Ecuador. Porque de cierto te digo que mi palabra se tiene que cumplir a ti. Sí, Señor. Mas de cierto te digo que a ti y a los tuyos yo los guardaré. Gracias, Señor. Ahí revele clandalaya, de cierto te digo, levántate, levántate, Manuel. Aleluya. Sin mirar atrás, de cierto os digo, ahí revele clandalaya, de cierto quiero que ahí aquel que está al frente de cada obra, de cierto ahí revele clandalaya, unja cada uno de mi pueblo, de cierto te digo, porque de cierto hay cosas que un día no lo entiendes, pero el día de mañana lo entenderás, de cierto te digo, hazlo en esta hora, mientras sigues escuchando mi voz. Unge a mi pueblo, de cierto te digo, y ahí tú que me dices, Señor, me encuentro solo, me encuentro sola, pues de cierto te digo ahí, toma el aceite.
digo, si tan solo tuvieses fe como un granito de mostaza. Ahí revele Clantalaya, desierto te digo, hay pueblo. Que ahí revele Clausta, es tiempo ya. Es tiempo ya, naciones. De ahí revele Clantalaya, ponerte firme delante de mí. Es tiempo ya, pueblo desierto, te digo, de dejar de ser tibio y volverte a mí con todo tu corazón. Desierto, te digo, cuida tus ojos, tus oídos, porque muchos están siendo engañados. Mas mi palabra tiene que cumplirse, desierto, te digo. Muchos serán engañados, desierto, te digo. Asimismo, muchos son los llamados, desierto, te digo. Y pocos son los escogidos. Ahí revele Clantalaya, Emanuel, Emanuel. Yo seré quien te guardará en el día malo. Gracias, Señor. Mas asimismo, desierto, te digo, ten mucho cuidado con querer jugar conmigo, desierto, te digo, con burlarte de mí, porque desierto, te digo, qué duro juicio caerá sobre ti. Ahí revele Clantalaya, desierto, te digo, que mi presencia en cada lugar donde se encuentra mi pueblo ahí. Y desierto, te digo, que estoy abrazando a cada uno de vosotros. Que ahí me buscaste y he sido hallado, desierto, te digo. Ten mucho cuidado, desierto, te digo, Emanuel, con la idolatría. Ten mucho cuidado. Ahí, desierto, te digo, el que cree estar firme, mire que no caiga. Ahí, Remalimazoa, y el que cree estar santo, santifíquese más. Ahí, desierto, te digo, que ahí pongas tu mirada en mí, que todo acontece porque así me ha placido a mí, porque así ha sido mi voluntad, desierto, te digo, Emanuel. Mas ahí, desierto, me dices, Señor, pero te hablo y no me escuchas. Pues desierto, te digo, que ahí he dejado mi profecía mayor. Toma mi palabra, que ahí hallarás la respuesta, desierto, te digo. Ahí revele Clantalaya, desierto, te digo, hay líderes. Sigue adelante, desierto, os digo. Con su ayuda. Hay ministerios, instrumentos, promesas. Sigue adelante. Hay desierto, te digo, esfuérzate, promesas. Para que cuando yo venga, desierto, tú ya hayas alcanzado la promesa. Ahí revele Clausta, oh pueblo, desierto, te digo, es
Ahí revele Klaus, busca el llamado. Busca el llamado, de cierto te digo. Que ahí revele Klaus. Ahí está mi brecha, dispuesto para todo aquel que me diga en mí aquí, Señor. Ay, cuida que nadie quite tu corona. Ay, de cierto te digo, pueblo, que amo grandemente tu vida, que honres al líder, al pastor, al ministro que yo he puesto al frente, de cierto te digo, porque ahí he dejado autoridades terrenales. Honra, de cierto te digo, revele Clausta. Ahí ama a tu prójimo como a ti mismo, de cierto te digo. Ahí sé buen testimonio de mi nombre, naciones. Ahí revele Clausta, prepárate, prepárate, porque de cierto te digo que Cristo viene ya. Aleluya. Ahí amo grandemente tu vida, ahí revele Clausta. Y acuérdate que en Cristo uno solo eres, de cierto te digo. Ahí revele Clausta, de cierto ahí, que si Dios con vosotros, ¿quién contra vosotros? De cierto te digo, que Jehová no ha perdido ni perderá ni una sola batalla, Emmanuel. Ay, amo grandemente tu vida, bendigo tu vida, de cierto te digo, naciones, bendigo tu vida grandemente, de cierto te digo, si tan solo tuvieses fe, de cierto te digo, tú verías las maravillas de tu Padre. Ay, amo grandemente tu vida. Ay, mi paz y mi bendición te dejo. Atesora mis palabras y guárdalas en las tablas de tu corazón, para que cuando llegue el día malo te acuerdes de aquellas. Ay, levanta tus manos y dame las gracias, de cierto te digo. Gracias, Señor. Dime gracias, gracias, Señor. Gracias, Señor. Porque ahí una vez más me das aliento de vida. Porque ahí una vez más puedo ver a mi madre, a mi padre. Ay, mira que tú no sabes si el día de mañana lo volverás a ver. Bendito, gracias, Señor. Ay, sigue batiendo tus manos. Sí, Señor. Así como yo no me canso de darte el aliento de vida. Ay, de cierto te digo, que cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Amo grandemente tu vida y hasta aquí palabra de lo alto por medio de este vaso. Aleluya, gloria a Dios. Aunque otros canten para otros dioses, esos de metal, de madera o de bronce, yo alabaré el nombre de Jehová. El nombre de Jehová alabaré. Aunque otros canten para otros dioses, hechos de metal, de madera o de bronce, yo alabaré